Bék na kateupeue peugah lôn, Abu Syik. Abu Syik nyang peuhanco agama Allah. Abu Syik ka iteunak ulama. Ulama gata nyang ka iteunak ulama kamoe, nyang ka difitnah sibagoe sesat keu ulama kamoe. Beurhak, lôn hanjeuet kubeudôh, lôn hanjeuet kulawan. Utak neupakék bacut. Bék neupakék batot, bék sok-sok bila ulama. Nyoe peureuté nyang bila-bila ulama, ulama peumeurintah dum, peureuté goyang-goyang dangdut, peureuté silak-silak rok nyang kon-kon. Neupeutanggong jaweueb bacut jinoe. Lôn ka lheueh lôn peugah, lôn siap mengklarifikasi. Tapi gurée awak kah, ék diklarifikasi fitnah nyang ka meunuduh keu ulama-ulama lôn? Ék diklarifikasi buhan, ci peugah siap. Tapeupanyang, tapeupanyang masalah nyoe hana masalah. Lôn siap, siap demi Allah, demi Rasulullah lôn peugah nyoe. Nyoe ulama gata nyang ka diba fitnah keu ulama lôn. Padum droe ulama nyang ka diba fitnah lé gurée-gurée gata nyan. Na dipeutanggong jaweueb, inoe ci yue peutanggong jaweueb siap. Supaya aman pembahasan nyoe. Lôn pih siap mengklarifikasi dan memohon maaf dan meminta maaf kepada panglima maupun kepada ulama. Ci peutanggong jaweueb nyoe siat. Meunyoe meunan hana soe peutanggong jaweueb, lôn siap kulawan lom demi Allah, demi Rasulullah. Lôn na ulama cit, lôn na gurée cit. Ureuëng droeneuh padum droe gurée, lôn na gurée cit. Cit harus beulahé nyoe prang cumbok di nanggroe Aceh supaya seuleusoe, supaya taat ureuëng bansa mulia kepada agama Allah. Nyoe peugah peujuang, peujuang, tapi dalam nanggroe, cobalah neuseumiké siat. Bék lé neupeurusak generasi-generasi di nanggroe Aceh. Ureuëng droeneuh hana tanggong jaweueb syedara meutuwah. Lôn seumiké bacut. Bék hana neuseumiké. Lôn seubeutôi jih ka seungab, ka jameun kon ka lôn seungab. Sabe-sabe lôn peugah. Tapi na asée-asée nyang sok-sok bila ulama, padahai buet droe lagée buet binatang. Padahai buet droe dih hanya PK-PK. PK-PK ngon inong. PK-PK ngon inong seksi. Meunan ureuëng bila ulama. Ha? Abu Syik nyoe, gohlom peunah nyan buet dih. Gohlom peunah treb that ka bak media sosial, tapi gohlom peunah lagée-lagée nyan peurbuatan. Nyoe peugah droe sok-sok bila ulama. Watée takalon di-like nyang seksi, nyang macam-macam di-like, nyang na Facebook maupun TikTok, ci neupareksa siat. Nyan ban sok-sok bila ulama. Abu Syik nyoe gohlom peunah syedara meutuwah, gohlom peunah. Muah syedara meutuwah. Beuh. Nyoe neupeumah lôn. Diek darah lôn. Kon beumakna lôn jak hina dan hana lôn teunak pih. Ya beungéh, beungéh deungon peue? Deungon tingkah laku gurée-gurée ureuëng droeneuh nyang ka geufitnah ulama lôn. Cubalah neuprediksi, padum droe ulama nyang ka geuba fitnah lé ureuëng nyang lôn hina. Cubalah prediksi siat. Na neuseumiké lé ureuëng droeneuh syedara meutuwah. Na neuseumiké. Lôn uh that, sayang that lôn keu bansa, bék neupiké lôn hana sayang keu agama Allah, bék neupiké lôn hana cinta keu ulama. Tapi ulama toh, ulama Rabbi. Kon ulama-ulama su, kon ulama-ulama nyang disanjong lé peumeurintah kon, hana peunah lôn cinta nyan. Lôn ulama su, hana peureulée lôn cinta. Lôn na gurée kusit. Ha? Gurée ureuëng droeneuh padum droe na aneuëk murit. 20 ribée droe, tapi gurée lôn maha suci Allah siteungoh daripada Aceh nyan. Leubeh na mungkin. Nyan neuseumiké bacut. Cuma gurée lôn berdiam diri. Geuseungab keudroe, geuh hana peureulée. Hana peureulée untuk menanggapi asée-asée beurondong nyan dum. Hana peureulée syedara meutuwah. Bah lôn mantong nyang hadapi, bah lôn mantong nyang bila gurée. Ureuëng droeneuh silakan bila gurée, hana masalah. Silakan. Tapi bék memfitnah, bék menuduh. Nyan nyang peureulée lôn peusampoe syedara meutuwah. Sayang that. Sayang that bansa Aceh inoe teukalon peugah gadoh membangga-banggakan syariat Islam, tapi hana meutanggong jaweueb peue nyang ka beurlaku di nanggroe Aceh nyan. Ilôn kuseumiké keu bansa ku, andai saja lôn berdiam diri di sinoe, hana mungken leubeh bansa mulia lôn sesat. Karena nyang peuranco, nyang peurusak agama, nyang peurusak akidah keislaman, kon buet Malik Mahmud dan kon buet Muzakir Manaf, tapi na kheueh buet para-para ureuëng nyang teupeue agama. Na kias, na hikmah, na fatwa. Han, mentang-mentang droe geuh jeuet geuhafai hadis. Oke, bacut syedara meutuwah. Lôn sayang keu ureuëng droeneuh. Lôn sayang keu ulama Rabbi. Lôn cinta keu ulama Rabbi. Lôn hana cinta lôn keu ureuëng peubuet maksiat, bah pih lôn seurang beujat, seurang tolol, seurang bodoh, hana peue-peue, hana saboh masalah. Tapi bansa lôn dan adoe-adoe lôn bék neupeurusak lé ureuëng droeneuh. Neucubalah teugah, cegah para peumimpin. Cubalah para alim-alim ulama, cubalah ureuëng droeneuh. Neumanfaat peumimpin beujroh, beusahé, beutaat keupada Allah, beudibimbing agama Islam di nanggroe Aceh dan beudijaga akidah keislaman. Nyoe nyang peureulée keumauan lôn. Ka meuho? Na meuho syedara meutuwah? Bék neupiké lôn kiban kukoar-koar, kukoar-koar lôn kujak peurusak bansa agama, agama Islam, kujak koar-koar lôn kujak peuhanco adoe-adoe lôn. Hana, lôn hana até lagée nyan, bah pih lôn lam nanggroe kafé tuduhan ureuëng droeneuh pun macam-macam bagoe. Cobalah neuprediksi syedara meutuah. Cobalah neuprediksi sigoe-goe. Bék neulhôh siblah mata, cobalah neuteupông mandua blah mata sigoe-goe syedara meutuah. Neupeumeu'ah lôn lahé batén donya akhirat. Meunan cit lôn siap lôn peumeu'ah dan meunan cit lôn siap mengklarifikasi dan memohon maaf kepada gurée-gurée nyang ka lheueh pernah lôn hina, nyang lôn caci. Siap kon hana, tapi harus pertanggungjawabkan jinoe. Ureuëng nyan ék geupeurtanggungjawabkan? Meunyoe ék geupeurtanggungjawabkan, eunteuk lôn peugét video lôn klarifikasi dan lôn memohon maaf kepada seluruh bangsa Aceh, bangsa lôn nyang ka lheueh pernah lôn hina kadang. Nam ho maksud lôn, teurimong geunaséh beurek that-that syedara meutuah. Neupeumeu'ah lôn. Lôn hana até dan hana maksud untuk menghancurkan bangsa mulia aku. Hana maksud. Dipo reuôh. Hana maksud syedara meutuah. Karena até lôn untuk beugét keu bangsa aku. Lam nanggroe kafé lôn aci neucuba bayangkan, hana ureuëng kritik di luwa nanggroe lagée lôn kritik. Ya, memang lôn ka lheueh pernah lôn hina ulama. Tapi lôn siap untuk mengklarifikasi dan apakah siap ureuëng nyan nyang ka lheueh geuba fitnah ateueh ulama lôn, ateueh gurée lôn? Cobalah neuseumiké lihat. Bék lôn ka lheueh lôn lakée meu'ah, namun gurée ureuëng droeneuh teuk hana geulakée meu'ah. Hah? Ék geupeutanggungjawabkan beuhan. Ék geupeutanggungjawab beuhan syedara meutuah.